Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi aslafina salihin fid darin amin. Aqulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad. Usturukum ya ahlal zarak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa wal ifadata wal istifada wal hathala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalata 'alal khair tiqa wajhillahu mardatihi wa qurbi wa thawbihi subhanahu wa ta'ala ma ba'd. Wa min ahammil huquqi ila angal wa an yahtamma bi umuril muslimina wa yafraha bi masarrihim wa yaghtamma bima yasu'uhum wa an yuhibba lisairihim ma yuhibbu li nafsihi wa yakraha lahum ma yakrahu li nafsihi wa an yahtamma bi umuril muslimin. Di antara hak-hak yang penting seorang muslim atas muslim yang lain, wa an yahtamma bi umuril muslimin, hendaknya ia sangat memperhatikan urusan-urusan saudaranya yang muslim. Dengan apa bentuknya itu? Bentuk kita memperhatikan tuh kayak apa? Wa yafraha bimasalihim, gembira manakala saudara muslim kita tuh mendapatkan nikmat. Wa yaghtamma bima yasu'uhum, dan kita merasa sempit atau merasa tidak nyaman manakala sesuatu musibah menimpa mereka. Ini ciri hak-hak seorang muslim kepada muslim yang lain. Bahkan ukuran orang muslim itu dikatakan sempurna imannya manakala kesusahan orang muslim itu ia merasakan kesusahannya juga. Nah, apalagi kita saat ini, kondisi kita saat ini, kayak apa kondisi orang Islam, perhatian kada kita lawan sesama muslim kita. Nang jelas-jelas nih, nang saat ini nah jelas sudah ditampakkan oleh Allah Ta'ala, ditunjukkan filmnya keadaan orang Islam saat ini banyak tertindas, banyak kena musibah, banyak kena malapetaka. Apalagi misalnya orang Islam itu tadi, muslim itu tadi berada di negeri-negeri yang mereka itu jumlahnya minoritas. Hampir kebanyakan, walaupun tidak semua, hampir kebanyakan mereka itu selalu ditindas, diintimidasi, dibantai secara terang-terangan, bukan tersembunyi lagi. Nah, apa bukti perhatian kita kepada kaum muslimin yang tertindas dan kena musibah ini tadi? Minimal sekurang-kurangnya mendoakan. Perhatian, mendoakan, dan ada sifat prihatin. Jangan acuh tak acuh aja. Artilah ada rasa prihatin itu tadi. Doakanlah. Kalau bisa kita kawan membantu dengan sumbangan kita, sumbangkan apa yang kita bisa apa yang kita bisa. Dana umpamanya. Ya jadi kita tadi minimal doa. Jangan kayak orang-orang munafik malah membantu dengan orang-orang yang menyiksa atau membantai orang Islam itu tadi, malah mendukung. Semestinya dan seyogyanya kita itu tadi prihatin dengan keadaan saudara muslim kita. Ini kayak misalnya bubuhan pengungsi nang ada di Syria kan.
Ia hendak menuju Turki itu melewati Yunani, itu diusir ke sini. Ini pengungsi kita kaum muslimin. Semestinya kita di Indonesia ini yang menerima, karena kita ini negara yang paling terbesar penganut umat Islamnya mayoritas terbesar seluruh dunia. Mestinya kita yang menampung mereka, mestinya. Tapi ngaran pemerintahan kita ini diatur orang yang tidak perhatian dengan kaum muslimin, ya kayak ini kondisinya. Nah, ada bila ada musibah kaum muslimin, acuh tak acuh aja orang-orang kita nih. Tapi bila ada menimpa kepada orang selain muslimin, maka perhatiannya lebih kita. Mestinya kita menampung itu. Pengungsi Syria muslimin, mestinya. Kita jajar susah, negara kita aja berutang, ya itu kan gara-gara pemimpinnya rakus, pemimpinnya tamak, pemimpinnya rakus, kroni-kroninya, kekawanannya korupsi aja. Jadi nikmat tuh kayak apa aja besarnya, bila dipegang atau dipelihara oleh orang nang tamak, itu kan bakalan cukup. Di Indonesia ini umpamanya gunungnya gunung emas, buah salaknya tuh salak emas, nyiurnya kelapanya buahnya emas, kada bakalan cukup itu apabila nang memimpin dan mengelola orangnya tamak dan rakus. Tapi bila yang memimpin ini orangnya kada tamak kada rakus, memakai secukupnya untuk kepentingan yang dianggap perlu, itu bahkan lebih dari cukup. Ya, bayangkan penjajah dahulu menjajah kita, lawasnya luar biasa, adalah habis hasil alam kita, saking banyaknya. Semestinya hasil alam kita nih kalau dikelola oleh orang yang benar, pemimpin yang benar, yang bujur prihatin memperhatikan kepada rakyatnya, cukup umpun kita nih. Katakan umpama hasil alam di negeri kita ini cuman minyak aja lah, umpamanya minyak itu akan cukup apabila dikelola oleh orang yang amanah. Tapi minyak ada, emas ada, biji besi ada, apalagi batu bara ada, minyak bumi, minyak langit ada, sawit, minyak langit lah. Ya, di atas endaknya. Apalagi hasil alam yang lain, buah-buahan, semuanya lengkap kada tenang kada kawa kita di sini nih. Kayu gin ditanam tumbuh udah kita nih. Ya susah aja orang kita nih. Sampai di Papua sana lihati emas tuh kayak apa, banyaknya berlimpah ruahnya, adalah makmur orang Papuanya. Nah, ada kondisi di sana malah tambah memprihatinkan. Tetap aja bubuhannya di sana nang kebiasaan kada babaju itu tetap aja kada babaju. Padahal tuh kampungnya kampung emas toh. Apalagi jaka kampungnya tuh kampung jangkrik, nang ada payung sama sekali. Makin lagi siapa? Sudah. Wa an yahtamma bi umuril muslimin. Perhatian terhadap urusan orang kaum muslimin. Wa yafraha bimasarihim. Gembira terhadap apa yang membuat mereka gembira. Wa yaghtamma bima yasu'uhum, dan merasa susah apabila menimpa musibah atau malapetaka terhadap mereka. Wa an yuhibba lisairihim bima yuhibbu li nafsihi, dan hendaknya ia mencintai seluruh jami'il muslimin akan sesuatu yang ia cintai terhadap dirinya. Artinya nang inya ketujuh asan dirinya nih, sama inya ketujuh dengan kaum muslimin nang itu juga. Senang, cinta terhadap kaum muslimin sebagaimana ia mencintai kaum muslimin, sebagaimana ia mencintai dirinya seorang.
Inya hendak dirinya ini dapat nikmat kayak itu juga inya dengan muslimin yang lain, inya hendak kaum muslimin yang lain dapat nikmat juga. Inya hendak terhindar daripada musibah atau malapetaka atau penyakit, kehendaknya kayak itu juga inya berharap kepada kaum muslimin yang lain terhindar daripada musibah, malapetaka dan penyakit. Jangan dibiasakan hidup tuh acuh tak acuh, cuek-cuek aja, jangan. Jangan dibiasakan yang kayak itu. Yang penting aku makan, aku kada peduli orang hendak makan kakada, jangan dibiasakan kayak itu. Kena ika makan ditimpakan musibah juga oleh Allah Ta'ala, orang kada peduli loh ika. Wa yakraha lahum ma yakrahu li nafsih, dan ia membenci, tidak senang terhadap kaum muslimin apa yang ia tidak senangi terhadap dirinya. Misalnya ia kada ketujuh lawan dirinya ini apabila bermaksiat, maka seperti itu juga ia tidak senang apabila kaum muslimin itu terjerumus di dalam gubangan maksiat. Jangan acuh tak acuh aja, kada tapi peduli. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu ahadukum, tidak dikatakan sempurna iman salah seorang kalian. Boleh jadi nang itu. Ada yang menyebutkan, para ulama menyebutkan tidak dikatakan beriman, artinya orang itu kada beriman, kada bisi iman. Sebagian menyebutkan demikian, sebagian lagi mengatakan tidak dikatakan sempurna imannya. Hatta yuhibba li akhihi, sehingga ia mencintai untuk saudaranya itu ma yuhibbu li nafsihi, apa yang ia cintai untuk dirinya. Inya hendak anaknya itu berhasil jadi anak yang soleh dan solehah, maka seperti itu juga inya berharap kepada anak-anak kaum muslimin. Inya berharap anak-anak kaum muslimin soleh dan solehah jangan terjerumus di dalam gubangan maksiat. Macam itu tak? Ya, jadi kita kembali lagi kepada pokok mendasar apa? Jangan dibiasakan acuh tak acuh aja. Makin lagi nang orang wahin ini kebiasaan bila kada sekomunitas lawan inya kada perhatian. Oh, ini lain komunitas kita, ini lain kelompok kita, ini lain organisasi kita. Senang mengkapling-kaplingkan surga itu nah. Ente kalau jadi properti mengkaplingkan tanah itu silahkan. Tapi untuk akhirat, jangan pernah ente berhayal ente bisa mengkaplingkan akhirat. Ini surga ini komunitasku aja nang masuk. Muhaikam itu siapa? Ini komunitas kami aja yang layak mendapatkan surga. Jangan. Selama inya itu muslim dan inya tidak dikatakan sesat, artinya kiblatnya tetap ke Ka'bah, Robnya Robbun wahid, Tuhannya satu sama Allah Ta'ala, nabinya sama satu, Nabi Muhammad, kitab sucinya sama, wa kitabuna kitabun wahid, yakni Al-Quran, maka itu hum ikhwanuna, mereka itu saudara kita. Terlepas berbeda sedikit di dalam cabang atau pemahaman agama, ada nang konsepnya seperti ini, ada nang konsepnya seperti ini, ada nang konsepnya seperti ini. Sama saudara kita. Bila sudah mulai mengkapling-kaplingkan tuh ngalih, membid'ah-bid'ahkan orang dan orang punya dasar. Artinya ampun orang ini ada dasar, menurut konsep organisasinya kada sesuai. Inya aja nang paling sunnah, inya aja nang paling benar. Padahal kitab tuh kada sebiji aja ya Allah. La yuqnil kitab anil kitab, kata para ulama. Kitab itu bukan satu aja. Wa fawqa kulli dzi ilmin alim, di atas orang yang berilmu itu ada lagi orang alim. Artinya di atas langit itu ada langit lagi.
Kita boleh mengklaim ampun kita ini paling benar, tapi bukan berarti perasaan kita paling benar ini kita bisa sekehendaknya menyalahkan orang lain, bukan berarti. Ente bisi guru, ente anggap guru ente ini paling sempurna, itu harus semestinya seperti itu. Tapi bukan berarti dengan nang semestinya seperti itu ente berhak meremehkan guru nang lain. Ulun berkeyakinan bahwa ilmu ulun beserta guru ulun ini paling benar. Itu lazim seperti itu. Tapi bukan berarti paling benar ini lalu ulun menyalahkan guru nang lain, organisasi nang lain, pemahaman yang lain, bukan berarti. Lah kita saat ini kan luar biasa kadang menyanjung guru kita. Guru kita siapakah? Sampai-sampai saking tingginya kita menyanjung guru-guru nang lain ini kada berhak mendapatkan kedudukan seorang guru kecuali hanya gurunya aja. Ini sama kayak zaman jahiliyah dahulu, asobiyah ngarannya ini. Orang fanatik buta. Orang fanatik buta ini bahayanya apa? Manakala inya itu fanatik sudah cintanya tuh buta, kena bila ada celah bencinya pun akan buta juga. Mengerti lah ikam lah. Ikam ini cinta buta lon di aku. Waktu aku belum ada aib. Kena bila ikam aku ada aib walaupun kecil, kebaikanku tuh akan hilang semuaan. Karena ikam bencinya benci buta, sebagaimana ikam cintanya cinta buta. Nah itu efeknya, negatifnya tuh di situ. Orang fanatik tadi, fanatisme itu tadi. Nah kembali lagi kepada pembahasan konteks hadis Nabi ini. Kita ini diajarkan oleh Nabi itu menjadi orang yang moderat, tawasut, tengah-tengah. Tidak cenderung ke sebelah kanan, tidak cenderung ke sebelah kiri. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, sehingga ia mencintai saudara muslimnya, terlepas saudara muslimnya itu organisasi apa, pemahaman apa, seperti apa kedudukannya, profesinya apa, selama inya muslim itu saudara kita. Diajarkan oleh Nabi kita seperti itu. Sempit hidup tuh bila jadi orang tuh nang fanatik tuh sempit. Hendak hadir ke majelis orang ini ngalih, kada sepemahaman, kada seguru ngalih. Turun ke langgar ke masjid kan lebih hakon juga. Kenapa? Imamnya lain kelompok seorang. Karena bila mati ngalih jorang nang ini. Bila nang memandiakan kada kelompok inya, kada hendak, kada pemandiana. Bila nang menabukkan kubur lain kelompok inya, kada betabuk kubur. Bila nang mentalkin akan lain kelompok inya, kada betalkin inya. Sempit orang nang seperti ini. Hidup di dunia nang luas ini sempit. Kenapa? Kada bisa mendudukkan diri itu bertoleransi. Dengan orang kafir aja kita kawa bertoleransi. Yang jelas-jelas kadang-kadang orang kafir ini memfitnah Allah Ta'ala. Madahan Allah Ta'ala bahanak, madahan Allah Ta'ala bebini. Kawah aja kita bertoleransi. Kenapa dengan saudara muslim kita kada hendak bertoleransi? Artilah. Nah, jadi belajar hidup tuh plong, lapang hati. Jangan terlalu sempit. Orang nang sempit hatinya tuh lakas mati. Bagus mun lakas mati. Ibarat mun amal banyak, mau ada bisa amal banyak bang, kenapa? Sempit hidup, ada nyaman. Gilanya hadir di perkumpulan komunitas, rangut-rangut, muha. Ada nyaman hidup nang itu. Yalah. Suuzon setiap hari, jangan-jangan inya nih memanderakan aku. Kenapa nih cangang-cangan lawan aku, mengira-ngira saku aku. Sempit hidup pada nyaman nang ini. Kita hidup di dunia ini setumat saja.
Apa ikan bersusah payah urusan dunia ini? Iyalah, nikmati dunia ini, syukuri, jalani sesuai dengan konsep yang diaturkan oleh Allah Ta'ala. Itulah hidup yang paling nikmat sudah. Sempit-sempit hidup, membukut, sampai kada kau guring bila melihat orang nukar motor. Apa? Tenang hidup nangga ini, sempit hidup nangga ini. Ibadah kada nyaman. Orang nang sempit nang kaininya mengira saku bukula bakal keluarga lawan Allah Ta'ala. Kira-kira besepupu sekalinya merasa lawan Allah Ta'ala. Jadi sakandak inya hendak sarek tarus lawan orang. Sudah. Wagala alaihi salatu wassalam, dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al muslim lil muslim kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dha. Kata baginda Nabi, seorang muslim itu dengan muslim yang lain seperti satu bangunan, saling mengokohkan sebahagiannya terhadap sebahagian yang lain. Ada pondasi, ada dinding, kemudian ada tihangnya, ada pelaponnya, satu sama lain saling melengkapi. Nyaman kalau orang Islam itu bersatu, nyaman. Iyalah, kalau orang Islam ini bersatu nyaman. Coba mau kada bersatu kada nyaman. Kita nih mengecam, misalnya mengecam, katakan kita sarek lawan orang kafir nang mengganggu, membantai umat Islam. Nang sarek tuh berdua bertiga kada rame. Coba nang sarek tuh 50 juta, 100 juta manusianya, tekutan juga orang. Iyalah. Coba mau sedikit kada kuat. Sapu lidi itu nah, bila sebuting dua buting nyaman dipatahkan. Tapi mun sepahaan nih bang, kalau dipatahkan ngalih, katakan kawa jua, prosesnya akan lambat dan memerlukan waktu serta tenaga yang kuat untuk mematahkan itu tadi. Itu fungsinya bersatu. Kita nih kadang satu akidah pun sulit bersatu. Satu pemahaman sulit bersatu. Satu madhab Imam Syafi'i, tasawufnya misalnya Imam Ghazali, Abil Hasan Asyadzali, thariqahnya thariqah Ba'lawi, sulit bersatu. Apalagi beda pemahaman. Jadi kita manusia nih tolak ukurnya di situ. Hati itu nanam penting. Makanya ulama kita sangat memperhatikan urusan hati. Kalau hatinya tuh benar, bagus, nyaman. Idza soluha sairul jasad kullu. Apabila hatinya itu bagus, baik, bersih, maka seluruh anggota batang tubuhnya akan nyaman, tenang, lapang. Tapi bila hatinya kada bersih, wa idza fasadal jasadu kullu. Dalam satu riwayat, wa idza fasada sairul jasadi, ala wahyal qalbu. Apabila sudah rusak hati, rusak seluruh anggota batang tubuh kita. Nyaman kalau bersatu itu nyaman. Ini negara muslim nih, umpama Indonesia bersatu, Malaysia bersatu, Turki bersatu, Saudi Arabia bersatu, Syria bersatu. Seluruh negara-negara muslim ini bersatu berarti membentuk kekuatan militer. Kalau di barat sana, di Eropa itu ada kekuatan militer namanya NATO. Pasukan perdamaian mereka PBB itu ampun orang barat. Coba kita bisi juga. Kada wani macam-macam orang membantai-bantai orang Islam nih. Ingat dulu kejayaan masa umat Islam yang dahulu kayak apa? Tidak ada yang berani. Di dalam sejarah disebutkan terjadinya perang Bani Qainuqa, itu di masa Nabi SAW. Bani Qainuqa di negeri Madinah terusir karena sebab mereka pernah melecehkan seorang perempuan di tengah-tengah pasar komunitas kaum muslimin. Sampai kabar kepada Nabi SAW, maka terjadilah perang Bani Qainuqa. Terusir orang-orang Bani Qainuqa di negeri Madinah. Bahkan satu sejarah pun hampir mirip seperti itu. Di masa pemerintahan Raja Al-Mu'tasim, seorang perempuan yang dilecehkan di pasar, lalu ia berteriak. Pemimpin muslim Al-Mu'tasim ini sampai kabar ke telinga Mu'tasim ini, akhirnya dikirimlah pasukan.
untuk memerangi orang-orang yang telah melecehkan seorang muslimah di tengah-tengah pasar ini tadi. Nyaman menengah ini, punya izzah kaum muslimin. Lagi tahu ini apa? Mau ngapa kita? Mau sarek. Paling kita nih kawan demo damai gim ditembaki orang makin kada damai kita nih baca zikir la ilaha illallah sambil nangis kita super damai, kada damai lagi super damai demonya. Ya ditembaki orang, disuruh orang bubar kayak binatang, dipukuli orang. Ayo, tidak punya izzah kita. Kenapa? Karena kita terpecah belah. Musuh-musuh Islam itu sangat mengetahui kekuatan umat Islam itu di dalam persatuannya. Makanya Al-Quran menyebutkan apa? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarragu. Wa'tasimu fil amr, wa'tasimu. Bukan watamassaku, bukan. Wa'tasimu. Kalau watamassaku atau wastamsiku itu artinya pegangilah. Tapi kalau wa'tasimu, pegang teguhlah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, agama ini sama-sama kita memikutnya. Wala tafarraqu, dan jangan pernah fi'il nahi, jangan pernah sekali waktu pun tercerai-berai atau berpecah belah. Ini perintah Al-Qur'an. Nah, kita ini kan pecah. Ini masing-masing mengklaimnya sudah yang paling bujur. Nang lain ini sasat. Walhasil akhirnya apa? Tidak ada kekuatan lagi umat Islam. Tidak ada kekuatan. 88,8% dari 250 juta jiwa di Indonesia ini, lebih 88,8% itu penganutnya orang Islam aja di Indonesia nih. Sisanya di luar Islam. Tapi realitanya saat ini yang banyak tertindas dan banyak dirugikan kaum muslimin. Pertanyaannya kenapa? Karena Nabi sudah mengatakan, nanti kata Nabi, kualitas umat Islam ini sama seperti buih nang ada di lautan, nang diapung-apung, dihampaskan oleh gelombang. Tidak ada kekuatan sama sekali. Lalu para sahabat bertanya, awamin gillatin nahnu yauma idzin, karena sebab sedikitkah kami lalu gampang diombang-ambingkan ini tadi? La, walakin la bal antum katsir, justru kalian tuh banyak, mayoritas. Walakinnakum ghusaun ka ghusaa'is sayl, tetapi kualitas kalian itu tadi, banyaknya kalian itu tadi tidak memiliki kualitas dan kekuatan. Kualitas kalian itu tadi sama seperti buih nang mengapung-apung di atas air laut. Sempian kalau misalnya ke laut, umpama suah bekapal misalnya ke Jawa pakai kapal bukan pakai pesawat, itu di laut tuh ada biasa buih, banyak buih tuh. Tapi buih itu memiliki kekuatan lah? Tidak. Apabila dihempas oleh ombak, ini akan kemana buka ombak, ke situ juga umpat. Beda dengan batu karang. Batu karang tuh sorangan aja kadang di tengah laut. Lautannya luas kada bertepi. Batu karangnya satu aja, tapi batu karang ini kawa menghancurkan kapal Titanic nang ganal. Artinya apa? Walaupun kecil batu karang ini, tapi sanggup membocorkan dan sanggup menghancurkan kapal yang besar apabila kapal yang besar itu menabrak batu karang tadi. Mestinya orang Islam tuh kayak batu karang itu. Mestinya kayak itu. Makin banyak batu karang, makin membahayakan bagi kapal. Artinya makin banyak umat Islam nih, kualitasnya makin harat dan makin membahayakan bagi musuh-musuh mereka. Mestinya nah itu. Tapi realitanya ada. Lalu dikatakan kita nih sama, mental kita nih sama kayak mental keropok. Keropok tuh paras, asal di dalam toples. Buka aja toples tuh, kedusa lawas-lawas setengah jam lunyut.
itu masih kena angin aja, belum lagi kena banyu. Keropok bila dimakan, tapi bila sudah kena angin layat kayak dendeng. Itu ampun kita. Lihat bila ada orang Islam tuh perlu bantuan kita orang Muslim, yuk kita bantu anu. Kayak masing-masing sibuk aja, aku sibuk, aku rahatan karing, rahatan kada berduit, aku rahatan garing, macam-macam alasannya. Yalah. Tapi bila sudah di luar urusan itu, masing-masing kisah nakinya tukang paling pahlawan sudah. Ini jangannya ada instruksi inilah kita nih ada instruksi. Umat Islam resmi pulang misalnya dari negara kita nih, umat Islam diminta nang kuat-kuat nang pemuda-pemudanya ini tadi turun membantu dan berjihad membela kaum muslimin nang di India sana. Alasan yang paling dominan apa? Hendak beijin dulu lawan Kuitan, pasti itu. Ada lagi banget pada itu hendak beijin lawan bini, diijinakan bini kada. Nangaran berjihad tuh bila ikan bijin kada ada orang mijinakan. Hatta lawan Kuitan tetap kada mijinakan. Kan kita ini kan ridho Kuitan yang paling utama. Mun ridho Kuitan berataan, sahabat kada ada nang turunnya berjihad. Karena kada ada nang Kuitannya nang hendak anaknya itu mati di medan tempur. Yalah. Belum anu bijin non bini dulu, mijinakan kada bini. Ya jelas bini kada hendak jadi balu. Mau lainnya jadi balu. Dan hendak kayaknya, jangan nama abahnya. Artinya doakan aja mulai sini. Kita berdoa bertahajud sama saja jual nilainya. Jangan orang Banjar tuh ampadal halus ya itu. Mun bepander pacah keminting. Nah itu orang hulu sungai. Mun bepander pacah keminting. Tapi giliran sudah realitanya halus ampadal. Kalau zaman Nabi SAW dulu justru diantarakan nang anum-anum umur 15, 12 tahun, 13 tahun ini mendaftar ke wadah Nabi nang kada hendak masuk akan itu tadi. Ikam kaanuman jar Rasulullah nangis nang umur 15 tahun nih kada dibuat oleh Rasulullah di calon pasukan nang beperang orang kafir nih tadi. Dulu zaman itu malah diantarakan oleh Kuitan, ya Rasulullah nih anak ulun wakapakan pasan Islam masuk akan di dalam pasukan tempur biar. Itu Kuitan nang dahulu ini jangan nak kayak aku kada daikam kayak apa hidupku. Orang justru malah Kuitan tuh ijinakan nih gam alal ain warraas mulai ujung kepala sampai ujung rambut kuridoi gam dunia akhirat 4 asal membela agama. Kalau perlu ikam tuhai jangan bebulikan lagi. Macam itu jangan doakan selamat. Berarti baca bulik pulanglah. Mudahan menang orang Islam. Yang bulik kada bulik aku ridho aja. Bagus ikam kada bulik. Maunya tuh kayak itu maunya tah. Nah cuma itu Pak. Makin kesini kondisi kita nih makin merosot. Nilai kualitas iman tuh makin merosot. Cuma ini harus diceritakan, harus dikisahkan. Kalau kada dikisahkan sejarah ini gimana? Ente tahu kisah orang-orang dahulu. Harus dikisahkan ini. Terlepas ente bisa mengamalkan, ente bisa menggawi, kawan menggawi atau kada, itu urusan ente. Yang penting harus dikisahkan bahwa sejarah bahari, sejarah keemasan zaman Nabi SAW sampai sahabat, sampai tabiin, sampai para ulama dan sampai para pemimpin-pemimpin Islam nang masa keemasan dahulu. Seperti ini ruh jihadnya itu luar biasa, rasa keprihatinan dan rasa girohnya terhadap kaum musliminnya luar biasa macam itu tapi wah ini makin keadaan kita nih makin kesini giroh kita makin menipis, makanya Allah cabut kemuliaan. Wala yanzi'annallah min suduri aduwikumul mahabbata minkum, kata Rasulullah.
Allah akan cabut rasa takut musuh-musuh kalian itu dari hati mereka terhadap kalian, walaupun kalian itu banyak, tapi kan ada takutan musuh. Wala yaghzifannallah fi qulubikumul wahan, dan Allah akan mencampakkan, makna mencampakkannya Allah akan menaruh di andak Allah Ta'ala di dalam hati kaum muslimin di akhir zaman ini al-wahan, penyakit wahan. Gila wa mal wahmu ya Rasulullah, ditanyakan apa itu wahan wahai Rasulullah? Gala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Allah wahini mencampakkan, menaruh dalam hati kaum muslimin khususnya di akhir zaman saat ini rasa cinta terhadap dunia dan takutan mati. Di antara tanda-tanda cinta dunia itu senang mencari aman. Pahamlah, mencari aman lah. Baik mencari aman aja. Jangan tapi wani di majelis pina bepander-pander anu, baik kita nang bebaca wirid aja, basa solawatan aja. Kena ngalih urusannya, ya mencari aman nih di antara hubud dunia ini. Wa karahiyatul maut, dan takutan mati popularitasnya, takutan mati apa bahasanya itu, populasinya, profesinya, takutan mati. Takutan. Gara-gara sebab takutan ini tadi, makanya kaum muslimin saat ini ditindas, masjidnya dibakar. Sampai ini Zionis Yahudi itu lihat, adalah hanya berhenti menghantam kaum muslimin di Palestina. Kawalah kita angkat bicara dan memberikan pertolongan, kawalah harapan kawal. Tapi coba ikam bilanya, ikam coba mengganggu orang di luar Islam. Nang datang Amerika, Israel, turun kena artinya HAM dari luar negeri, bahwa ini melanggar HAM. Oh banyak pembela-pembelanya. Kita mana? Udah. Nah ada kita nang disuruh minta maaf. Kita nang diserang, kita disuruh minta maaf. Bahasanya bini kita nang diperkosa, kita nang minta maaf. Kan bungul nang itu. Ini kita nang diperkosa, kita nang disuruh minta maaf. Nah ini kondisi umat Islam saat ini. Jadi kita harus mengerti, harus tahu kedudukan kaum muslimin saat ini. Kembali ke pembahasan ini tadi. Alasan yang paling mendasar kenapa kekuatan ini tadi hancur, karena kaum muslimin tidak seperti kalbunyan yasuddu ba'duhu ba'da. Tidak seperti bangunan yang satu sama lain saling memperkuat. Jadi bila bangunan itu kuat, beton kuat, kayak bangunan ini misalnya, pondasinya aja tahan 2 meter, hampir 2 meter pondasinya, dalamnya. Artinya kita mengukur secara arsitek lah, betonnya sekian, besinya sekian, ukuran semennya sekian, sehingga terbentuk bangunan yang kokoh. Bebuat berapa aja banyak di sini, insya Allah ada beguyang. Itu sebuah peribahasa, sebuah pelajaran. Artinya kaum muslimin itu handap seperti ini. Ada nang jadi pondasinya, ada nang jadi tihangnya, ada nang jadi pelaponnya, ada nang jadi lampunya, ada nang jadi kipas anginnya, ada nang jadi jendelanya, ada nang jadi lawangnya, ada nang jadi bidainya. Saling melengkapi satu sama lain. Kalbunyan yasuddu ba'duhu ba'da. Seperti bangunan satu sama lain, sebagian yang lain saling memperkuat dan mempererat kekuatan itu tadi. Macam itu tuh orang Islam. Makanya nang muda-muda nang anum-anum nih sekolah bujur-bujur, tamat sekolah tuh bercita-cita, cita-cita ada nang hendak jadi guru. Jangan beratan jadi guru, hauk beratan jadi guru. Ini muridnya siapa? Ada nang jadi pejabat, ada nang jadi camat, ada nang jadi bupati, ada nang jadi gubernur, ada nang jadi DPR. Kalau perlu ada nang jadi presiden, ada yang jadi aparat. Nah itu tak. Yang beratan aku pasrah aja, ba'amaliyah aja, itu pun amal juga ngarannya. Ente jadi aparat nang amanah dan jujur, bujur-bujur melayani masyarakat, itu ibadah kasan ente. Bukan berarti ente harus di atas sejadah aja.
Ente jadi tentara nang bujur-bujur amanah kada berkhianat lawan bangsa, bujur-bujur mengayomi rakyatnya, masyarakatnya. Itu ibadah juga nilainya. Ente tengah malam menjaga perbatasan orang guringan supaya musuh kada masuk, nilainya ibadah juga itu. Bukan berarti nang di atas sejadah aja, nang di masjid saja, nang di majelis saja nang dapat pahala. Mereka pun dapat pahala manakala mereka ikhlas bujur lillahi ta'ala. Jadi pejabat, yalah, kita boleh benci terhadap perilaku pejabat nang kada baik, nang korupsi, tapi jangan dibenci jabatan. Kalau ente benci jabatan berarti ente kada menjabat, nang duduk kena maling di situ, nang duduk kena maling, perampok. Makanya wah ini bila ada orang baik nang duduk di parlemen tuh dimusuhi orang. Tuh di DPR tuh paling bertiga berdua nang jujur, sisanya hampir kebanyakan, walaupun tidak semua tapi hampir kebanyakan mangaramput saja isinya. Artinya mungkin ada didominasi orang-orang nang baik, ya apa hendak baik parlemen kita nih. Dan ini menentukan kebijakan loh. Ini menentukan kebijakan ini. Kalau ini menentukan kebijakan jadinya kada boleh ada majelis, kecuali majelis yang direstui oleh mereka, tutup kita nih. Kecuali kita akan menjilat muridnya. Nah maka duduk, gunakan fungsiakan. Ini nang sekolah-sekolah nih nang pintar-pintar, tanam makan bujur-bujur cita-cita tinggi. Sekolah bujur-bujur, jangan pengoler, jangan bertiktok aja. TikTok aja gawian. Sekolah bertiktok, bungol aja akhirnya keluar pada sekolahan. Bangang. Sekolah bertinggi-tinggi, maaflah, sekolah bertinggi-tinggi S1, S2, gugurnya sekalinya berdagang wara. Apa yang bertinggi-tinggi? Tanam makan cita-cita itu bujur-bujur, sekolah bujur-bujur. Mulai wahiniam hendak dirubah. Mayu-mayu sudah berdagang ada apa? Sidin itu jarang sukses ya. Padahal kada tamat, kada sekolah, dan cukup di sidin aja kada tamat. Jangan lagi kamu 4. Nyaman, amun camatnya jujur, bupatinya jujur, gubernurnya jujur, menterinya jujur, presidennya jujur, orang taat beragama beratan bagus, amanah, nyaman kita nih. Kada menutup kemungkinan listrik kita bisa gratis, yalah sekolah gratis, kada ada lagi guru honorer, kada ada, beobat gratis, nang sugih kan, nang susah kah gratis. Pelayanan bagus, perawat tuh gajinya perawat aja 15 juta, belum lagi dokternya. Jadi kada ada alasan kada melayani pasien. Bila kawa melayani pasien sampai sembuh, pasien tuh dapat bonus pulang kurang 5 juta. Harga pulang murah, iyalah gula 5.000 aja sekilo. Ada kayak wah ini bang 17.000 gula, parak men 20. Apa kabar gaji kada bener naik, gula belarang, prihatin kita nangka itu. Aku nih prihatin melihat nangka itu, merasakan kayak apa imun seorang cukup. Coba kita rasakan yang di bawah kita, harga gatah 5.000, ada bener naikkan paling 6.000, diinjainya satu tumat 8.000, turunakannya pulang, nyamannya ini mau nang turunakan yuk turun. Naikakan sedikit kita minjai bubuhannya, naikakan sedikit. Ayo coba ikan pikir nang kaita, kada menyiksa lah. Zolim nang kaita. Urusannya sarik-sarik kada terserah. Iyalah. Apa juga. Faktanya memang kayak itu, mau apa? Faktanya memang kayak itu, realitanya memang kayak itu. Belum lagi di sekolahan, mentang-mentang guru nih honorer, muridnya kurang ajar, berokok. Lu kada tahu pang di sinilah mudahan kada ada daerah kita nih. Kita berharap kada ada. Di luar sana berokok, kada sanggup guru menagur. Murid di belakang berokok. Bila berokok ditagur, guru dilaporkan orang. Coba kan guru menjewer, laporkan orang ke polisi. Polisi pun kada kawa kada bertindak. Memang undang-undangnya ada. Serabanya kita nih diulah bungul beratan. Jadi akhirnya wah ini pendidikan sekedar formalitas saja, pahamlah formalitas itu mencukupkan syarat. Ente hendak pintar kah kada pintar, gua kada peduli, ya guru. Kada ada lagi wah ini nang bujur-bujur konsep pendidikan tuh nang mengajarkan bujur-bujur etika moral segala macam tuh kada ada lagi sudah.
Jarang. Wah ini. Cobakan menagur, awas pian di luar kan. Kami pukuli. Mulai pegila gerang, murid tuh memukuli peguruan tuh. Zaman aku bahari ini aku ini anum jo masih apalagi nang tuha-tuha ta. Ada wani orang nang memukuli peguruan tuh. Sesarek-sarek orang peguruan kada wani orang memukuli peguruan. Wah ini memukuli peguruan. Cucuk pulang nang kuitan ini hakon pulang memakan apa panderjar anak. Aneh juga. Bahwa dipukuli guru ini. Napainya memukuli? Lo datang aja. Aku anak-anakku di sini kesan dididik bukan kesan dipukuli. Dipukul itu termasuk proses pendidikan buntung ay. Itu proses pendidikan. Dengan pukulan itu ini akan menjadi jerak. Dan pukulan itu menandakan kesalahannya nang dipukul. Berhubung kesalahan itu ada pelakunya, maka pelakunya itu dipukul. Pada hakikatnya kesalahannya yang dipukul. Jangan ikam sarek itu. Ada kalanya orang tuh bisa dididik dengan lemah lembut. Ada kalanya. Kayak kita di sini dididik dengan lemah lembut, begini. Ada kalanya nah memang harus pakai tempelengan. Kok bisa aku nih bisi muridku tempeleng muridku. Di sini benar ya kada suama tempeleng. Di pondok dulu ku tempeleng muridku dan alhamdulillah nang ditempeleng kadang kada berhasil. Bukan buat puji diri kada. Tapi itu proses memang tidak bisa tidak. Ini kada kau kada ditempeleng. Sudah dinasehati sudah, dipadahi sudah, diperingati sudah, diberi hukuman sudah. Oh harus ditempeleng ternyata. Setelah ditempeleng subhanallah tidak lagi melanggar. Itu proses. Ya walaupun kadang kita melajari anak menyuruh nempeleng kada. Ini diantara proses cara pendidikan. Hanya ada pekat. Zaman guru-guru bahar itu memikul papan tulis mulai pemulaan pelajaran sampai akhir. Udah wani bapadah tuh Bang. Bila bapadah lawan kuitan, napa nih? Mina terlambat bulik didiriakan guru. Ditambahi orang di rumah, tambahi lagi. Didiriakan orang pulang di rumah dipukuli orang ikam jua nang salah jar kuitan. Guru itu kada mungkin memukuli kamu nih, kamu bujur. Amun ikam salah nyata dipukuli orang. Nah, kayak itu tak. Akhirnya berhasil. Maaflah, ulun ini termasuk keluaran sekolah umum. Bukan dari lagi halus ulun ini sekolah pondok pesantren kada. Ulun lulus SMP hanya masuk pondok pesantren. Artinya ulun ini mengenyam dunia sekolah umum nang basalawar handap. Impian kada selawar handap lagi sudah kanakan wah ini selawar panjang. Ulun nang mengenyam selawar handap nang cupu ini warna hirang. Mengenyam sawar handap. Artinya nang bebiniannya tuh berok di atas lintuhut, mengenyam ulun. Tapi waktu itu moral tetap terjaga. Sungguh pun demikian. Wah ini nang bejilbab betuyuk nang behelem parut. Bajilbab tuh makin lagi nang berok sini. Ada ketulungan saku setiap hari behelem parut. Artinya tuh pelajaran moral zaman dahulu tuh. Nah, coba sudah murid nih di sekolahan langka ini lah gurunya honorer di rumah SMS susu habis, susu anak nang terakhir si bungsu habis, anak nang kedua sakit telinga, anak nang pertama garing. Ada minik lah orang nang kayak ini. Hendak berobat, duit gaji belum turun. Ini sepeda motor aja nih. Lagi rahatan rusak sepeda motornya, membaiki aja kada kawa. Apa ada stres orang nang kayak ini. Lalu akhirnya ia nang menempuh jalan macam-macam tuh, ia nang bisa bececuntan. Lalu masuk aja berita, seorang guru honorer terciduk, oh yes, bahasanya kan gitu, terciduk menjadi maling di supermarket. Nah karena ini sebabnya. Siapa yang bertanggung jawab?
Ayo, pertanyaannya kemana kita marah? Siapa yang bertanggung jawab? Jelas pasti kita menyalahkan. Oh, pemerintah yang bertanggung jawab. Iya, jujur itu pasti. Cuman karena kita memang juga pada dasarnya. Kenapa kita tidak pernah melek? Coba nang duduk di parlemen tuh orang nang baik, nang jadi pejabat tuh orang baik, nang jadi aparat tuh orang baik, nang jadi camat orang baik, nang jadi bupati orang baik, orang nang jujur, bujur-bujur, nang prihatin terhadap masyarakat dan rakyatnya. Tidak akan mungkin terjadi seperti ini. Makanya na mampu-mampu nih. Ini kena 2024 nih na mampu daftar. Ini ada pembukaan misalnya TNI atau Polri umpat. Jangan kada umpat. Aku jijik kada hendak umpat itu. Umpat. Ikam mampu umpat. Tanah makan niat bujur-bujur, kasan agama, nusa dan bangsa. Tanah makan itu bujur-bujur. Nyaman juga. Ya Allah nyaman juga. Menang baik, nang duduk, polisinya baik, tentaranya baik, maunya duduk di majelis. Pejabatnya baik, mau duduk di majelis. Ini menang kada baik, mau lainnya duduk di majelis. Batang hidungnya jak dosoh cungol. 10 tahun tuh aku berdiam di sini. Ada suah melihat batang hidungnya. Nah, artinya kada baik lah bubuannya. Aku kada madahkan kada baik. Cuman nang baik hadir. Berarti nang kada hadir Pak tahu? Jadi pejabat, ya Allah nang mampu mumpuni sarjana apanya bisa administrasi segala macam masuk, gunakan kebiasaan itu tadi untuk kasan agama, nusa dan bangsa ini tadi. Kita nih perlu orang-orang yang jujur, orang yang pintar tuh banyak sudah, nang pintar banyak, nang pintar ini pintar itu tuh banyak, tapi nang benar nih nang alih mencari orang nang benar. Kita mencari orang nang benar. Orang yang benar itu berawal dari kejujuran. Bila jujur, insya Allah pasti benar orang. Karena apa kata Nabi SAW? As-sidqu yajurru ilal bir, wal birru yajurru ilal jannah. Bermula kejujuran itu menarik kepada kebaikan, dan kebaikan itu menarik kepada surga. Wal kidhbu yajurru ilal fujur, wal fujuru yajurru ilan nar. Dusta itu asal muasal segala puncak kesalahan, dan kesalahan itu nang menarik kita ke dalam neraka gitu. Ini Nabi yang memadahkan jujur, benar, kita anak jadi orang yang benar. Nang sekolah di pondok pesantren, bujur-bujur sekolah di pondok pesantren, jangan makan guring aja. Ujur-ujur sekolah di pondok pesantren, bangun tengah malam doakan kuitan, berdoa supaya ilmu itu bermanfaat dan berberkat. Jangan tujuan bulik supaya orang mau undang, jangan. Walaupun orang nang mau undang tuh pasti ada dan pasti memberi, itu biasanya kayak itu, tapi jangan dijadikan tujuan itu. Karena nilai agama tuh jauh lebih mahal daripada dunia dan seisinya ini. Sekolah bujur-bujur, kaji ilmu kitab itu bujur-bujur, jangan mudah diberi orang duit berubah hukum. Bila sudah amplopnya coklat nang asalnya haram jadi makruh. Bila sudah salambar aja nolnya 12. Nang asalnya haram jadi halal. 12 nolnya kada kegampangan, 12. Berapa toh? Triliun. Beb, ya orang. Oleh-oleh kecil, bayangkan oleh-oleh kecil aja, dasar kecil aja juga kertas. Tulis pian berapa hendak. Kamu kada menggatar lintuhut nih tatak telinga aku nih. 12 triliun. Kedusah triliun, miliar aja cukarakan cendol. 4 kecamatan di Kaluani banjir cendol. Tanggalam sak mungkur-mungkur nih nah. Majelis ini kan hilang dapatnya cendol nang miliaran dari. Apalagi triliunan. Kawa menukari napa-napa. Goyah kada ikam. Ikam orang nambi iman, orang nambi ilmu kada. Bawa aja terima kasih banyak. Aku sugih aja pada ini. Oh, tunang harap jawaban. Ya orang sugih mana nih, rumah biasa aja, sepeda motor sebuah aja sugih. Sugih hati aku, Allah maha sugih.
Ikam majakawa sugih nang ini, apalagi Allah nang ampun kesugihan, lebih bisa lagi menyugihakan aku timbang ikam. Macam itu jawaban tuan guru nang bujur-bujur istiqomah dan orang nang konsisten. Ini kan masih banyak lah. Dah nikam anu sehat wal afiat berejeki anu guru aja aku dukung kena aku padahkan non murid-muridku. Tenang aja ikam, tenang aja. Nih, terima kasih banyak lah, terima kasih. Sampai mengantarakan ke pintu muka. Ayo. Waalaikumsalam. Bulik nah ke rumah. Ambilakan tuh kacamata tuh. Ujur juakan ini nah. Artinya nolnya 12. Bininya, anaknya nah bungut beratan di muka cek ini. Artinya kita nih bah mimpi kah kadang. Orang hanya sugih ya Allah ya Rabbi, astagfirullah. Nah itu pang kejadian. Nang terjadi kepada kita tuh ya itu. Lalu akhirnya napa? Nang memberi duit nih kena membangun diskotik, parak masjid, hamuk orang kampung, sidin kada hamuk kada guru, ya apa tuh diskotik? Ayo kada apa-apa. Selamanya kada mengganggu, kada apa-apa. Kena aku memadahkan artinya bilanya orang sumbayangan ampihan bejoget. Artinya bila tuntung sumbayang bejoget pulang lah. Kan gitu kalau ada orang kampung hai sudah, apa jatuhan guru aja sudah. Kada kau pandai ngalih kita nih. Ayo kita doakan aja, insya Allah mudah-mudahan dapat hidayah. Model tagas pengabulan doa sidin ini. Kiapa hendak kabul, mun disogok aja tambus. Kiapa hendak kabul doa anda dapat takon. Orang yang disogok tuh kabul doanya. Sogok tuh aja sudah hukumnya haram. Ar-rashi wal murtashi finnar kata Rasulullah. Maulah orang ahli neraka ini kabul doanya. Mana dapat takon. Lain anti disogok, kada kawa disogok orangnya sudah berusaha apa-apa tetap kada kawa disogok. Inya berdoa, ya Allah berikan pertolongan, semoga orang yang menyogok ulun ini diberi hidayah. Itu bisa kabul. Nang masuk cek inilah hendak berdoa kabul lah. Nang musim kemarau aja kada hujan nih waktu istisqa. Kebanyakan ini nang masuk. Lo kok bisa bib kayak itu? Iya jelas Nabi madahkan kayak itu. Man akalal haram asad jawarihuhu sya'a am aba. Siapa orang yang makan haram akan bermaksiat, anggota batang tubuhnya itu mau kada mau, ruhnya itu akan rusak, jiwanya akan rusak, hatinya akan rusak. Kalau hati itu rusak, doa kada bakalan kabul. Ya Rob, ya Rob, ya Rob, minta lon Allah Ta'ala. Mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabulah. Makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram, bahan pokok sehari-harinya haram, fa anna yustajabulah. Nang kayak apa yang hendak dikabulkan doanya. Inilah nama doa, semoganya dapat hidayah. Nang pasti ikam nang cocok didoakan supaya dapat hidayah. Bukan doakan orang. Nah, jadi ayo ikhwan, sadar kita. Kondisi kita tuh seperti ini. Jadi mulai ini robah pelan-pelan. Jangan lagi sudah tradisi sogok menyogok segala macam, rentenir riba segala macam. Jangan lagi, sudah ada itu. Yalah, gunakan kekuatan kita kesan agama buju-buju. Nang pintar gunakan kepintarannya. Dokter nih, kita perlu dokter. Ikam pintar sekolah kedokteran kesan agama. Buju-buju ikam membuka praktek kedokteran ini tadi. Pintar-pintar ikam niatakan mengobati orang, jangan dikenai orang duit. Jangan ikam berpikir aku sekolah bertinggi-tinggi, bermiliar-miliar habis, jadi orang bila berobat harus sekian. Jangan niat nang itu. Ikam sekolah tinggi-tinggi itu memang bayar sekian tuh bang, hargai ilmu. Aku nih jaka handap minta bayar non ikam. Mestinya aku minta bayaran non ikam karena aku sekolah 10 tahun di pondok pesantren. Berapa duit aku tulak ke sana? Berapa setiap sebulan? Berapa aku kasih nukar sabun segala macam? Wajib ikam bayar karena menerima daripada ilmu kuni tadi. Tapi kalau seperti itu berarti ilmu itu tidak ada harganya. Berarti ilmu itu murah kalau dinilai seperti itu. Sama dengan itu juga. Nyatakan kesan mengobati orang jamil muslimin.
Ya lo murahakan harganya. Bujur-bujur dibariakan obat nang paten. Kalau orang mampu bayari bila kada aja sudah kada bapak sampian. Mudahan pian sehat walafiat. Macam itu. Kita perlu dokter nangka itu. Dan dokter-dokter nangka ini biasanya bila kayak ini, banyak orang nang sakit itu ampihan. Banyak. Lo kada hendak menyebutakan lah, cuma ada dokter nangka ini. Banyak. Di daerah kita sini ada. Cuma bukan daerah luar lain. Daerah kita Kalsel. Yalah daerah Kalsel. Ada ini. Jadi orang bila berobat ke situ ampihan orang. Bahkan orang nang di luar Islam pun berobat ke situ ampihan. Dan ini kada memintai, masya Allah. Kita hendak nangka ini dokter, pejabat, aparat nangka ini. Aparat nang bujur-bujur menghormati ulama. Polisi nang bujur-bujur menghormati ulama. Tentara nang bujur-bujur menghormati ulama dan pemuka agama. Nah, kita hendak nangka itu. Kalau kada diisi orang nang baik, siapa lagi nang misi? Maling nang misi. Pilihannya kan cuma dua di dunia ini. Di dunia ini cuma dua. Orang nang taat lawan orang nang ahli maksiat atau fasik. Termasuk di dalamnya tuh kafir, munafik segala macam. Di dunia ini kan isinya itu ya orang baik lawan orang buruk. Kalau orang baik kada mengambil alih kekuasaan yang ada di dunia ini, maka nang mengambil alih kekuasaannya orang nang kada baik. Sama tak? Bila di dalam jabatan nang kada hendak orang baik berduduk di jabatan itu tadi, maka orang buruk nang berduduk di jabatan itu tadi. Orang jujur mampu kada hendak jadi guru, maka kena orang nang pangeramput nang jadi guru. Orang nang jujur amanah kada hendak jadi aparat, maka kena orang nang kada jujur dan kada amanah yang jadi aparat. Orang yang jujur dan amanah kada hendak jadi pejabat, maka orang nang kada jujur dan kada amanah yang akan menjadi pejabat. Itu yang katakan. Karena pilihannya cuma dua, nang baik lawan nang kada baik. Kembali lagi kita al-muslim lil muslim kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dha. Nabi SAW bersabda, seorang muslim terhadap muslim yang lain seperti sebuah bangunan yang satu sama lain saling memperkuat dan memperkokoh. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita hidayah dan taufik dan istiqamah dan memberikan pertolongan dan bantuannya kepada seluruh jami'il muslimin dimanapun berada. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan dan merubahkan keadaan kita menjadi lebih baik, makin hari makin lebih baik. Ala hadhihi niyyah kulli niyatin shalihah wa ala man bihi salafus salih bisirri wa bihaqqi wa bihurmati suratil Fatihah ila hadratin Nabi. Minta Fatihah untuk almarhum Syahriani bin Hasan, Haji Yusmadi bin Haji Muhammad Aini, Nasruddin bin Idrok, Masrufah binti Iman, Bandung Zaini Hashim, Hajjah Masrawani binti Asri, Haji Rizal Taufik bin Bandung, Muhammad Said bin Abdullah, wa ila arwah walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ajmain. Syai'ulillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian minta Fatihah untuk anak kami Hadi Husadi bin Haji Rusman Suwarni supaya menjadi anak yang soleh dan benar. Amin. Minta Fatihah untuk kesembuhan Garing Arbainah binti Ahmad Angin. Kemudian minta bacakan suratul Fatihah, mudah-mudahan penyakit jantungnya disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nurfah Rahimah binti Mahyuni. Kemudian minta Fatihah Haji Basuki Nurani bin Haji Abdur Rahman supaya diberikan kesehatan dan kesembuhan dari sakit mata dan seluruh nang garing-garing di antara kita. Wa ila ikhwaninal marudha fi hadzal majlis anta a'lamu minna bi asma'ihim wa hawaijihim wa maqasidihim wa matalibihim. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin shalihah jami'at li khairatid dunya wal akhirah.
wa ala ma nawabihi salafus salih bisirri wa bihaqi wa bihurmati suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min ad'iyatin la yustajabu laha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada undangan Ahad ini di Kandres. Ahad ini di Kandres Nangkawin Nida lawan Jali. Ini orang panitia majelis juga. Mintuhanya juga ya juga orang panitia majelis juga. Buan bobiniannya orang majelis juga. Jadi Ahad ini di Kandres diundang walimah dalam rangka perkawinan Nida dan Jali. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Hati-hati di jalan. Hari hujan hati-hati di jalan.